fore, nauzubillah. Ó fordanocin maa boinain ól, onor ekkán ekkán dukkór hotá keéngoríyoré Allar nobi foriskar goríyoré onoré 1 bosórottún 4 mac 10 dinor mazé ainné, one ekkán ekkán ehésani zodi onor kolbor bútore zodi zomai faron dóile, ó maa, one beforda óiyoré Kutufalong bazaror mazé one 4 muwa óite loiyóre 3 muwa foijjonto one beforda óiyoré honódin áñçi nozaita. Onottún hoctho ódde yían Allar nobi dukkó dekíyoré Allar hañsé foriyad gorér, Allah, añárar maa boinain ókkol zodi endilla, endilla bekanuni torika loiyóre, arailor bútore zodi 1 bosór foijjonto fesraf fehana zodi ek zagar mazé zoma goríyoré gorá foredde óile, hoóre zodi faldhai nofaredde óile, 1 bosór foijjonto hána yó eçé bútore há foredde óile, faní yó eçé bútore há foredde óile, fesraf o fehana yó eçé gorá foredde óile, ekka ekka hoctho óibo né náki bicí hoctho óibo? Allar nobi hañdi hañdi zeéñtte Allar dorbaror mazé hañdi Allaye Allar dorbarot hát uthái félaiye. Allah formadde, ó nobi Muhammod, Jibrail alaihissalatu wassalamor maddome zanai der, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ó fordanocin maa boinain ól, kéyal diyoré, han diyoré buzíbolla cesta goríba. Onorar sámne bicí lamba cómoi no haçaiyum. Añár fori añárar muhtaram ustad, onorar Rohmaniya madrasar añárar boro huzur kissúkkón fore onorar sámne fec óibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, duiyán tinnán hotá onorar sámne fec goijjum. Allar waste hanor bútore amol goríbar niyote fúnibolla añí onorar hañsé aroz gorír. Allar nobi zeéñtte hañda cúru goijjé, Allah taala Kuranor Kerimor ayat nazil goijjé, ó musolmanor maiyafuain ól, zarattún zamai mara zaibo, ar azi óite loiyóre 1 bosór iddot falon gorá noforibó. 4 mac 10 din íbar óro góror mazé zodi íbar zodi sefti táke dóile, hefazotor zimma táke dóile, íbar óro góror mazé deor ólor zodi anagana no táke dóile, maiyafua íba óro góror mazé 4 mac 10 din foijjonto iddot falon goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, óro góror mazé zodi cúndor zagar bebosta no táke dóile, diyoror anagana táke dóile, mere muhtaram dustó buzurgó, ze diyoror somporke Allar nobi hadisor modde formar, "الهم الموت." Ó fordanocin maa boinain ól, ze diyorore one cúddor báiyor moto mone gorór, ze diyor onore anedde yá, diyor íba cúdumattro 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, one mone goijjíla de diyor íba súñço hále añár kulor mazé lalon falon óiye, boro ónor furiyó one diyorottún forda no goittó laiggó de musolmanor maiyafuain ól. Házar házar góror mazé, onor góror mazé, añár góror mazé endilla wakiya no goçé de endilla honó zaga nái. Ze góror mazé maiyafua cúddor báiyor bou loiyóre zenar mazé camil ór, hoito sokor zenar mazé camil ór, hoito zobanor zenar mazé camil ór, hoito hátor zenar mazé camil ór, hoito corom zagar zenar mazé camil ór. Musolmanor maiyafua morotfua, Arkan dec sáriyoré Bangladecor zominor mazé aiccí de guná hamaibólla no. Allar nobi Mokkar zomin sáriyoré Modinar mikká zeéñtte rowana der, Allar nobi Mokkar mikká sai sai sokor faní félar, Allah, ze zominore tek goríyoré somosto beggún diyoré zair gorí, Allah, añí Mokkattún Modina zaidde Mokka Corifor mazé ar no aibólla no. Ó Allah, Modinat zaiyóre emon mohól toiyar gorí do, Modinat zaiyóre emon zagar bebosta gorí do, emon koucolor bebosta gorí do, ze koucolor maiddome añí Modinattún abar dusára bar Mokkar malikana hásil gorí fari. Ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one Arkanor zomin sári aibár cómot mazé kiyó somfotor dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó madrasar dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó mosjidor dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó dun dun somfotti faharor mikká sai sai sokor faní félaiye, kiyó totta gór baindé de totta góror mikká sai sai sokor faní félaiye, kiyó cúndor gorí hál sác gorí aiccé de sacor mikká sai sokor faní félaiye, kiyó hattol gasor mikká, hattolor mikká sai sai sokor faní félaiye. Ek ekzone ek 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 sompodor mikká sai sai sokor faní félaiye. Muháddis sáf, mufti sáf ókkole Buhári Córifor mikká sai sai sokor faní félaiye. Ai Allah, beggún onore gosái diyóre Bangladecór zominor mazé híjorot gorídde kúci gorí noó. Ai Allah, din basáibar niyote Arkanor zomin híjorot gorí aáir, en hoói hoói Allare gosái di diya giyói. Mere muhtarom dustó buzurgó, cúdu malik haindé de noó, one uggúa kutta faillíla de, uggúa kuñir faillíla de, uggúa bilai faillíla de, kutta ibá foijjonto malikor muhábbote ze zominottún zomin sári diyóre ar zominor mazé sófor goittó laiggó, kutta foijjonto doriya borabor accíl né náki no accíl? Mere muhtarom dustó buzurgó, idún hoctó goríyore nizor guná maf goráiyore Bangladecór zominor mazé théng di, keéngorí guná maf goijjé hoóit faro né? Allar nobi hádisor modde formar, "Al-Islamu yahdimu ma kana qabla." Honó uggúa manúic, beiman manúic zodi musolman óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin musolman óiye de yíanor usílai Allah íbar agor goijjé de guná beggún maf gorí di féla, alhamdulillah. "Wal hijratu tahdimu ma kana qablaha." Ó musolmanor maiyafua morotfua, híjorot goijjé de óile din basaibólla, honó manúic zodi iman basaibólla zodi híjorot goijjé de óile, e híjorotor usílai Allah pak Robbul Alamin manúic ín beggúnor gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, one zeéñtte doriya faraito laiggó, one doriya faraibar fuáñre fuáñre, bodhar faraibar fuáñre fuáñre onor zindigir guná maf gorí diye. Mere muhtarom dustó buzurgó, Bangladecór zominot ai maiyafuain ó morotfuain ó en en gunár mazé cámil ór, ze gunár mikká sagail tagai sailé, ze gunár mikká nozor di sailé, murubbiyaine keram ókkolottún dari sáda ói zargói, sokor bon sáda ói zargói, matár sul sáda ói zargói, honó murubbiyaine keram ókkolor zobanottú endilla cóbdo bair noór. E musolman ín abar dusára bar zominot zaiyóre honódin malikana hásil gorí nofaribó. Ze gunár mazé cámil óiye, e óite loiyóre cámne 100 bosór foijjonto zodi mehénnot goró, Allar kosom gorí hoór, musolman zominor malik boni nofaribó. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allah taala onore izzot wala rizikor bebosta gorí diye, "Wa rizqun karim." Mere muhtarom dustó buzurgó, ze somosto musolmanor maiyafua morotfua iman taza wala bonibo, Allar nobir hádis onuzai, Allar Kuranor torjoma onuzai zibon salaibo, Allah íbar iman foriskar óiye de yíanolla, Allah manúic íbar gunáre maf gorí diyóre, Allaye onore izzot wala rizikor bebosta goríbo, alhamdulillah. Keén izzot wala rizik hoóit faro né? Aññí edde one zin racon hár, iín honó hosara zinis noó. Iín Allah taala kafer ókkolor dilore musokkor banai di, ze kafer ókkole musolmanore cót cót bosór foijjonto zalai aiyér, Arkanor musolman ókkolore 70 bosór, 80 bosór foijjonto ze zalai zalai aiyér, Allaye e musolman ókkole sobor goijjé de yíanor binimoy Allaye en izzot wala rizikor bebosta goijjé, ze rizik hamaibólla 3 gónta, 4 gónta hoctó gora noforé, ze rizik hamaibólla nizor théngore fanir mazé fosát diya noforé, ze rizik talac goríbolla Arkanor zominor mazé, fuçor mazé théng diyóre nizor cúndoijja nok noctó gorí félaiye, nizor cúndoijja fiçor samça noctó gorí félaiye, nizor cúndoijja cehara córirore furai di félaiye, hala banai félaiye. Hodún hoctór maiddome rizikor bebosta gora foitto. Ó bonda, tui Arkanor zomin sáriyoré aññí biccór mazé zindigir guná maf goráiye de yíanolla, aññí Allaye muhábbot gorí duniyar kafer ókkolore tuáñrare fagala banai di, duniyar kafer ókkolor sokore añdá banai di, duniyar kafer ókkol beggún musolmanor théngor tole banai diyé né náki node? Mere muhtaram dustó buzurgó, eddin mehénnot gora noforé, 2 gónta, 3 gónta mehénnot gora noforé, ekká goríyoré, lain dóriyoré, soilor bosta uggúa óile uggúa, duwa óile duwa hañdot loiyóre ai farer né náki nofarer? Cúdu soilor bosta no, tuáñttún kura zettór loito mone hoó, mas ziyata loito mone hoilé ziyata, mora loito mone hoilé mora, dami mas loito mone hoilé dami, kura loito mone hoilé zendilla mone hoó endilla, mone hoódde endilla goríyoré bazar gorí ait fare né náki nofare? Wa rizqun karim. Allar wada onuzai Allaye musolmanore, Arkanor musolmanore izzot wala hánar bebosta goijjé né náki nogoré? Mere muhtaram dustó buzurgó, muhajirin ókkolor hoekkán moksod asé, ér bútore ekkán moksod óilde nizor asóli wotonor mazé zaiyóre saiyóre, hoóñtte nizor Islam dórmore kayem gorít faribó, Islamor gáñthi toiyar gorít faribó, hoóñtte modrasa mosjid dusra bar hoóñtte kayem gorít faribó. Musolman ókkol, muhajirin ókkol zará asé, ítarar mokasod ókkolor bútore ekkán moksod óilde asóli wotonot dusra bar firi zonor toiyari lon. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor amol dekíle sára duniyar musolman ókkole, sára duniyar musolman ókkole, Arkanor musolmanor maiyafuain ókkol fordar mazé ek nombor hoiyóre, fordanocin maa boinain ókkol zeéñtte híjorot goríyore Bangladecór zominot aiccé, cúdu Bangladecór musolman no, sára duniyar musolman ókkol Arkanor Ruáingga musolmanor maiyafuain biya goríbolla Bangladecór mazé notun biza banaiyóre, fasfut banaiyóre, Bangladecór zaga zaga híjorot goijjíl né náki nogoré? Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecór musolman zeéñtte Arkanor musolmanor maiyafuaindor forda dekí zeéñtte biya gorá cúru goijjé, sorkaror fokkóttun ekkán sabai diyóre, ar dusra baraite loiyóre maiyafuain biya cádi gorónnan bondo gorí diyé. Iín kiyólla? Musolman ókkol kiyólla musolmanor maiyafuain, Arkanor maiyafuain kiyólla biya goríbolla entezarot accíl de hoit faro né? Ze maa boinain ókkolore sañde no deké, surjoye no deké, cúddor bafe no deké, juan ónor fore cúddor báiye foijjonto sóbi goráite zedin zar, edin baade cúddor báiye foijjonto cúddor boinore no deké. Endilla forda ola accíl de etolla fura duniyarore, fura duniyar musolman ókkolore Allah taala elan gorí diyóre, Arkanor musolman ókkolor muhábbot kolobor bútore golai dil né náki no dil? Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor bibiyaindor maiyafuain ókkolor hálot zodi one tagai son, forda tuli zodi son, terfal zodi algai son, onor maiyafua ar maiyafua, onor boin ar boin, onor natini ar natini, onor bagini ar bagini, e terfalor nise endilla behayafoni óiye cómoi haçar, ze behayafoni sára duniyar musolman ókkolor hañse zana ói zargói de, Arkanor maiyafuain Arkanot tákite forda ola accíl, híjorot goríyore, híjorotor moksod háraiyore, endilla ekkán beforda boni giyé hoi, sára duniyar musolman ókkole e maiyafuain ókkolor bodkariyotor hotá zani felan né náki no felan? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol maiyafuain ókkolore sañde surjo no deké de maiyafuain ól, kemfor zominot aiyóre endilla zodi befordogi zibon haçadde óile, e ótoiloire 100 bosór foijjonto zodi zibon haça, e maiyafuaindor gunar harone aññí edde one Arkanor zominottún maharum ói zaiyum boi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor fuzziyaindor nek bokti, fuzziyaindor nek bála, kual bála, fuzziyaindor nosib bála, tinnán jinisor bútore ek nomboror mazé óilde al-mar'atus saliha. Ó fordanocin maa boinain ól, onollai Allar nobi hondilla hoctó goijjé, onore 1 bosór hoctóttun 4 mac 10 dinor bútore ainní dibar nam nobi Muhammod no né? E nobi Muhammode Allar fokkóttun onollai arekkán hókum ainné de ki hoit faro né? وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.